mayambo ahanba makthada kanglele pungori channel gi makedagi bisok khairakpamna taram noksari channel asina ngasisu tabada ki tujungba phawraba subscribers nga thabira powari ama mayamda kudol tamjage haiduna poduna laksari wari asi lithok charapa matamda soikiba langkiba kaya yarabosu mayamna nusibiduna ngakpiu haiduna hajari aduga amana channel asibu mapung phanba matamda sarugya biboina adomadamna like amadi subscribe share to biram haiduna jari subscribe to matamda bell icon su on to biram mathangi wari thaglapa matamda adomadamgi phone da phangna bagida adudi wari se hongna batokjaraki thaudo sing asidagi na ikui kuidringai matam 2022 gi matam ni matam mado aikho se aduki matik yamna thingna kiba matam maduda isa se hainada ba habado madi oiki taseng na hairabada aikho se ingkhalakpa matam na go oibaga लागे तिंगी मतंग से कया थोदोक नसु थाजरुबा तरुदे आइखोगी दादा सिनुपी से लई इते मसी सुमसक अदुकी मतिक यामना फजाय अदुना लुहोंग बसी सुखरक नक्सलकले हादना युम कया सि समजन साजना बगिदमक्ता बाबा गाय खोसे कोसेन सेंदुना सिनबा लांगबा तौरमे तसेन हायराबदा बाबागी मसे मनाव सिंग से अदुकी मतिक यामना नुंगसिनाय अदुना बाबागी मसे मनाव सिंग सिनसु सेनबा खोटपा तौरगा युम कय सेंबा साना बगिदमक्ता मखोइना सदुकी मतिक यामना मतेंग पांगबी तसेंगना हायराबदा बाबा सौहैगा अखोइ बाबागा सि यामना नुंगसिनाय मसि मनाव से अदुकी मतिक यामना नुंगसिनाबनिना नुपी लाइबा मौसिंग असिसु यामना नुंगसिनारे असुम तौदना बासौहैगा अखोइगा सि युमकै सिमजन संजंबसे हाइबदि अखोइगी युमकै सेंबा साबसे अदुकी मतिक यामना सु बासौहैना मतेंग पांगी असुम तौदना नोंगमा नुमित अमदि बाबादा बासौना असुमना स्वाइखि लुहोंबो नुमिकी हिदा के करा लौबदुदी कदाय वाइदगी लौगदुरिबा असुमना बासौना हंगलपा मतम मदुदा बाबाना तसौ अदुगी हिदा की थबक तुमदी नसानुपाना कदाय वाइदनोमा लौगनी ना हेपेती पंदी पंकिबनी बाबागी वाफम मदुदा बासौनासु लौबनी लौरबदी अंद्रोदगी खरा लौबना फगदुरिब्रा आइगी खंगना सानबा इमानबा यु थोंबा मसुलै मदुदुगी ओइन हेक्ता तौरसी बासौगी वाफम मदुदा बाबानासु येंगसी तसौ मफम जगादुदा अदुम लौबा यागदुरिब्रा येंगसी असि हायरगा बासौगा बाबागा सि वरी वाताय खरा सानरे निहाक्तांग लैरबा मतुंगदा बोरोय गदुरिबा तमोसौ सिमु लाक्ले तमोसौदा हाय असौबा यु लौगदुरिबा मफम जगादो कदाय वाइदगे लौगदुरिबा बासौ आइदि युगी थबगा से कया थोइनसु पाम्बो ओइदबनी बासौना हाय यावदबा याबा नति हौजिकांगी मतम असे नमानबसिंग अदुसु यु थकपा ngaktani nangna pulibado nangna thaktre hairaga hekta yaba nati khara doirabasु logdaba yade androdai ga khanaba imanaba malai maduda nanaw nupasiga plap kana gano ma saminaraga lobana phaganida hoi basau yengasi aisu basau ga tamoga wari watai sanaduna lairibado aisu thaba ingkhang tawduna dumaktari maduda ina basauda basau hidak tu bukayam phage era hidak ki wabudi onthokna phakra ponida pek amani khak thabada dum pan ba poni madu ina phagani mamal du sai khara ngangna bigi napaga su khangna bani basau ki wafam maduda tamona su yare haidan hairakhi asum daudana lohongka da basan mikhara ni budi wali haibabu matam maduda akhoi imung asisu semga saga pasadu ki matik yamna tawre akhoi yumsin nauna seki yumasi saga pamaramna mapot masaga si sodo ki matik yamna sangi yo leba phangye da maksale aduga akhoi tamusau ki mahaki luhongna bagi matangda yumase khara thuna sana bohna ba matamda kharai khangdana koisen semba matamde sasi khara suwarabani wada yapote asum tawdana nong manumit amani laika gi manaba rahulga aiga silam paktang yaktang thabaga se komlingai matamda walking salu siadana walking lai maduda rahulna sum nairakhi johnson noi tamusau sil honga duri basi nupi se lam sukhra sulapi ko lap sulapi ado handakti kharai khangdana koisen sialabanina yamna warida luhongba maya siti khara suwa batabani ado pharese luhongba maya osu oire madugi sumathakta nakhoigi dadasi mahana lauribu nupi dusu thabak su toksilni nakhoigi imung asiti paisagi komda puthaba habado oiredo as kadai dagi wanoda paisagi komda puthaduribra natragana
Gya menga taba sa natida. Nupi mayumdusu paisa yamna pai haidane. Paisa dusu khara pai haibani. Ado moiga khoiga se thaksu khara khena basida isu isasi. Khayingwai hanthana yengakadra haidana wakhaldasu khaliba. Aigi wafam aduda Rahulna sunairakhi. Era nangsu nungsinaraga lawna lainarabadi kadobagi thak hanthana khangadoribano. Itay mabudi itay moire ma mohidubugi wanida. Paisa paira ba asamba misu mayam ama laibanida. Ado pharese thabak kai tawduba lehoribagi aisu handa maraga se thabak su khara silli. Rahul gi wafam aduda aina thabak asi atai budi lehawi haibabu ado ngasi gi oina di yareda. Hayeng rang hairam dagido madudo oina lao. Mistri sing atai ni arogi. Aikoi khara tawraga dum haido asi. Imanaba Rahul su yai haidan hairakhi. Maduda aina imanaba Rahul da. Rahul luhongba maya si yum kai ko hongjenba khosimba loiraga nanga ega si Androda sapayana lairi. Rahul na Androda kadawba Andro nupi amuk laurage hairibro nang namo adugi wana teda tamogi luhongbada yu khara su tawdaba yaroi dawri aduna yu si launaba honaba matamda sida Androda yu kai keno khara su laudaba yaroi adugini basawga khangnaba mamanaba ama laihai yu su thongba mongonda gi oina laura si haidana basawna swai khibani adubu tasena tamosawdi yu gi thabaga se kaya thoidona su pamdabani mahak masana su yu thaktabanina aigi wafam aduda Rahulna ado yu thaktraga su yu gi thabak thoram tawbada yu yaudaba haibasi laibak masa tade haidana hojikandi yamna khanare nangi tamona yu thaktraga su lakaduriba mamanabasing ahalaman sing adudi yu su khara thaktaba yaroi dawri aduna sindaba yadadana basawna hairaklibaduni adubudi summi yamdraga su khara khajikti lawsi haidana haidi haikhibani asumna Rahul ibani si wari watai sanaduna lakle nong numit amani asi thabak su khara wabaga numitu su imanaba sing mayam tawraga rang su haibani yumasi saba pungloi losilaba matungda asumna rang hairaga numidangi pung baro phawbadai khusi sak saba losili matam asi khara su thengli hayang hangsit lairaga yum kai saba losilabanina luhongbagi karak matang asida tawsila ani haidana isu isase wakhalda khallaga dumaktum thakibani asumna ina mikap tholakpa matam maduda aigi mamang asida kanagumba nupi ama satlaga lairami tasing aigi sase sorokta sudumak chatli lambi saiphe yengba matamda Androgi lambi taba lambi jaga mate amasu malai madu urakpa matamda aigi sase ngaksu yamna ngakle karino haidana wakhalda su khalli lambi matek asidaina laiba se karino Sigi matek jaga asidi aidi isase Androgi lambi jaga do mangkhreda asi hairaga wakhalda su khallaga isadum tumina laibani ngai haktangi matungda isu isase Andro taba lambi adomda sadiba nupi adu su karino haidana simuna yenglubani asumna munna yengluba matamda nupi adu kapal laubagi khonjel ama tawraga adumak mamang thangba saruk adomda adumak sakre asumna heksakhiba matam aduda isu karino haidana wakhalda su khallaga adum tumina lairami ngai haktangi matungda mamang thangba saruk adomda saliba nupi asi tabli salam laba matungda maning halaga gi sagi inaktam adum naksilakle maduda isu karino haidana isase khamprek khangi nupi se mamai falai silak laba matamda yamna kiba phanglaba sakta mamada maya si yamna higalakle aduga khangawdana swai lawn hekta mangki aisu isase lauraga mikaba se khangtho tholakpani aina mikap tholakpa matamda isase humang anapi kanglami karino da humang anapi kanglaga isu isase mikap ka khangtho tholakliba sina karino pung asibu kaya tarage pung ani makhai khare helamedana son thokpanira phare tumthana ba isu tawrage haidana wakhalda si tumthana ba tawre asum tawdana tumthare aduga numit kharani leiraba matungda tamoki luhongba si numit nini khaktamak ngairaklabani yamba yamdaba yudo liter yangkhai phawodi lawruso haidana babana hairaklami maduda babana atomba chalo nang basawna hariba mafam jagado yugi su khara ngangna khrabani phonda chalo mafam jagado maduda baba daina baba thabak atai su kai kaino khara tawdaba yaroi dawri sigi thabak sing silo islam dragadi hai kai thabak tawdubaga laibagi
baton nambadushu nambadu losile haibani baton adu lawrukhigi aduga baton adu iraga matam ase khara khajikta ngasilabanina jara jara ithoga amutang angang sing se lamara pasing adu chalha lawdragadi yaroi dawri hoine angang sing do lamara pasatraga su anak paduna angang sing chalha laga ara paduna nakhune salasu yare dana ahoi yai baba ado pharese baton adu lawba chaloro lam ara ara pasing do khara khara tawthoro aduga rahul nabani amutang chalo asi hairaga baton adu purakle baton adu khara thuna ithoklaba matamda numidang ki matamda gi hona baton asi tawba horasi lam ara pagi haidana imanaba rahul ibani singang narabani asumna lam ara pagi baton khara loire lam baton asi tawba sana imanaba rahul ibani na wari watai khara su sani khogi gari ha sawbadu da baton asi tawba satpani horen posu purakadori banina asum tawdana khoisi lakle lam asi su khara su lapaga isai tharaga khoise baton tawba du maksali maduda imanaba rahulna matam asi baton ibaga khotpaga matam asi khara thengkiba malida rahul gi wafa maduda ina su hoi mani haidan haiki maduda rahulna horel hanbada muktheng oidro ado yu logodoriba mafam jaga dubu nang hana haikrablo basona phone tawraga haikrabani mafam jaga do baton masigi khara khaksi katang lairibasi baton khara khakta lairibasi masi tawbol oiraba matung adum sangasi asum tawdana khoisi baton ado tawbol osilakle numidangi matam yoksilakpaga khara sumamle lambi asi su kana gumba mata sanade andro tab lambi asi imanaba rahulna aduita horel amuk mafam jaga du yawni yoksiluraga yudu laitre mu hairakdana ko hera nang sodu di haira oida mafam jaga do basaugi mamana bani aikhogi damakta khara khaga thamora bani madude imanaba rahulna ado yu karwa to basi andro sekmai songki saisi mai aduki matik yamna pakpa jane ko mai pa eswaine ai su khangdi mafam jaga sida lairu dabanina adubu basau hina wari liba matamda sigi basaugi mamanaba andro babase makhoi mafam jaga du yusu thongbaga hana di makhoi se khara suwara mi hai adubu hojikti makhoi se paisa yamna paira male yugi karbad se asum tawbaga androgi yu hairagadi samagi yu hairagadi phayengi yu hairagadi adum yanarabani aduna yugi mafam oinabanina karba se mai pakna dum tawi hai asi hairaga khoi se dum lakpani matam adu dai khoi se saurakpa nungdangi pung 6 makhai khare helaklabani ningtham thagi matam na goibaga asuki matik yamna mamsili laisil asi supum tharabani maduda imanaba rahulna as laisil aside gari thobaga mata yagidro sibo tamna thoksi tamna thoradi matam asemuk thengoidro thengasu yobu yoradi yareda haidana rahulibani se gari adum thoraklami rahul ga khangna jabanu pi dasu phone tawraklaga wari watai khara sanai pungke ada hangadori banu haidana haglami maduda rahul na sunaki hanbalai rese yobaga mata hek yodri pungkayada yauraga pungkayada hangadori banu maduka mata khangba sanate maduda rahul gi nupi aduna su haibadi mahaka khangna jari banu pi aduna su yobaga phone tawraklo haidana mahak sudum thamkhare asumnai ko silak pani mate khara androgi mate khara thauba horaklaba kana du dai sima pal khangthok thoning lakpani madu dai suma pal thoki haidana lambi ki sidaida hafet kumtharaga sima pal thokpa matamda rahul di mahakti gari manungda dum tongduna lehobani aina mapal asi thoktuna lairingai matamda soroki matai thangba sarogodom ujaw ma sowi aidi ahanbada laisilnaga khara thabaga kaya thoina sui sa silam siludabani ujaw dugi makhong adom dai simuna yengsilubani kana gumba misaka ma laibagum nai gi sada khara di phawi adu boy gi sa se kaya thodona khanjilubudi tawrodi phare losilabani nai su khara thuna sanglake aduga gari ase thauraga isu andro khara thuna yauraga yumda handraga di yaroi dawri ningtham thagi matamna goisili puma mektamam silakle haidana isu wakhalda khallaga gari adugi manak tamna prap lakpani asumna lakpa matamda gari gi thonga se haidokki haidana isi thonga do tap launa pai bahobaga tungthangba saruga somsida kana gumba nupi ma kappagumna makhol khara sutarakpani maduda isu karino haidana maya silai tholaga haife yengluba matamda kana gumba mate hek lairamde aduga makhol asi su chap hekta lepi karino da
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯞꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯝꯕ ꯖꯒꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯈꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯉꯨ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯏꯪꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯍꯨꯜꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯧꯗꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯇꯔꯪ ꯃꯥꯂꯪꯉꯝꯕꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯁꯨꯔꯣ ꯁꯨꯔꯣ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯏꯕ ꯖꯒꯥꯗꯣꯝꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯀꯩꯅ ꯈꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ ꯂꯥꯎꯁꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯩ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯚꯥꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯍꯧꯔꯒ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯁꯥꯏꯠ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯁꯥꯗꯁꯨ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯝꯕ ꯖꯒꯥꯗꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯤꯡꯊꯔꯒ ꯑꯩꯁꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯌꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ꯭रा ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯌꯨ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯉꯥꯎꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦꯗꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯔꯥꯍꯨꯜꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯈꯔ ꯇꯥꯍꯧꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯣ ꯌꯨ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯎ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯄꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯕꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯌꯥꯔꯦꯁꯤ ꯊꯥꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯥꯍꯨꯜ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯇꯔꯪ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯃ ꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯧꯔꯦ ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯦ ꯌꯨ ꯂꯤꯇꯔ 3 ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯕꯕꯥꯗ ꯕꯕꯥ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯕꯕꯥꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯖꯒꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯛꯄ ꯖꯒꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯣ ꯀꯗꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯒꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯕꯕꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦꯅ ꯃꯔꯛ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅꯁꯨ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯤ ꯇꯧꯔꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯄ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯡ 9:30 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯨꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤ ꯌꯥꯡꯅꯁꯨ ꯊꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯩꯆꯤꯟꯅ ꯄꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯆꯣꯡꯂꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯇꯟꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯀꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯔꯤꯅꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯆꯔꯨꯕꯅꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯌꯧꯕꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯝꯊꯥ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈꯤ
Maduda gari si khara khara su tamna tamna thauduna lakli. Ngasai ki ujau hauriba mafam jaga domda haibadi aina mapal thokliba jaga domdo madugi mafam jaga do hek yausilapa matamda kanagumba misak amana gari asida nungtum tharakpagumna kok lauba makhai makhol khara su thoraklami. Maduda isu karino haidana wakhalda su khalli. Aduga isa haife yengluba matamda sai glass maning thangba sarugadomda ise haibadi sai glass ta yengluba matamda tung thangba sarugadomda kanagumba misak amana nungtum mayam ama tharakpagumna ise krok krok laubagi makhol khara su tarakmani. Maduda isu isa si akibaga loin he kauthoktuna gari ase khamle. Lambida kana kana nungtum masi tharakpano haidana ise gari da haife kumtharaga yengluba matamda kanagumba mata su leiramde. Aigi sasi ngaksu ngakle. On thokpanida. Gari asida nungtum mayam ama tharakliba sina kanana. Swasibu mi phatabaga leiba sala. Leiramoida. Haidana ina maya silapa matamda ngasai aina mapal thoksinkiba jaga adomdo maduda kanagumba nupi ama suru nairaga mami sami oina hangkaranta sapagumna isi mami sami oina urakpani. Madu urakpa matam maduda isi karino haidana adum tumina yengduna lay. Asumna ngihaktangi matungda isi adum tumina yenglaba matungda isasi apunaba amana pubagumna nungsid asaba si sukhangya silakpani. Ay sukhangya silakpa matam maduda nungsid asabado masidi mata amani hairaga isu adum tumina layrami. Gari ki managa sida prap sangsili aduga nupi ama hangkaranta satsatuna sanaribado makhol thokna kapagumna su makhol khara su taba horakpani. Tauriba mong matok singa sidai sa si tu sungba su pharaklay. Sidi mata amanina ay khara thuna sataba yadre hairaga isi gari ado khara thuna mingsela si thingzilli haibadi thongna wado hangdoktuna isi thingzilli. Aduga gari ase thaurage haidana hek tauba matamda thauba si somata yaramde. Imanaba Rahul asisu soron mayam ama hekta lolai. Mahak su mamang asida kanagumba nupi ama layre. Nupi asina ay kaure. Ay salagi haidana Rahul asi masa matanda pungsonda solai. Maduda mahak na su soron parola malolak paga isu isasi pangkida kirak paga Rahul asi hogdoklay. Rahul na masase kampray kangna. Abhay, kadaurage. Hay, soron mayam ama lolibado kaigino. Ha mamang asida nupi ama kocha chatlaga aikoigi gari asi thapagumna tawba aduga lawa haidana nupi ama nasu aisi khut khalaga koktorakpa adugini bhai mahaki wafam aduga hojik ngihaktangi mamangdu uriba sing aduga aisu isasi chamam narabani maduda aina ngaikhosi mafam jaga si karino madi tawi ngasaidagi gari asi thaurage na tawbabu gari asi thaubaga mata yakidre gari asi kadorobano khangdre. Rahul na adudi haipetang kumtharaga yengsiro gari si kumtharaga yengbana phagadoribro maduda aina kumtharagumsi mafam jaga si karigumba madi tawbadi mali aisu isasi samamna bahabadoire sumnang ngihaktangi matungda gari gi tungthangba saruko somsida kanagumba misaga mana thak launa nombagumna makhol khara su taba horakle. Makhol khara su tarakpa matam asida aikoina su gari ase haipet kumtharaga yengsi haidana Rahul ibani sa haipet kumtharaga yengluba matamda gari gi maning khara laptakna nupi ama salibado aikoi surakle. Rahul na adagi se karino sibo nupi sumali aduga karino ita haigumna dana adagi se nupi nida asi hairaga ibani se munna yengnai adubu ngihaktangi matungda ibani se munna yengnaraba matamda nupi se aikoi tamna khara sangsilaklaga swai laun hekta mangki. Tauriba mong matok singa sida ibani se karino haidana jajat ki wakhal yamna khalli asidi khara thuna gari da khara thuna kakasi haidana prap ka khalli aduga gari ase thauge haidana tarokpa matamda star ase hawai be yakidre mamang thangba sargo somsida hosing ngihaktangi mamang do ukiba nupi ado prap satuna lairami sumna satlaga lairami basida karino haidana wakhal da su khallaga gari si start phana kana hobani adubu yaraktre. Nakal dahoriba uwa mayam singa si su phere haiba makai makhol singa se hekta taba horakpani madugi matam madudagi sasi su jajat yamna khalakli mafam jaga se laifam timpham khara su khalamba yai haidana wakhal da su khali ngasai andro baba na su keno khara hairakibado maduna soidana sumgani haidana isu wakhal da su khali asumna isi gari gi mingsela se khara singtharaga yenge khallaga gari gi mingsela se khara singtharaga isi khara chaptharaga yengi
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯗꯦ꯫ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯍꯧꯅꯕ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯧꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯧꯔꯒ ꯑꯩꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯃꯨꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯆꯃꯝꯅꯕ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯇꯨꯐꯛ ꯇꯨꯐꯥꯏ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯐꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ꯫